Dzulotu ndi mmene anayendera adadi Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri opuma wa dziko lino la Malawi, mmene tinanenera dzulo pano pa AMTV Malawi kuti tikupatsirani tsatanetsatane wa mtsogoleri wakaleyo. Dzulo anayenda motere kumachinga komwe amagawa chimanga pamenepo ndi mayi akunyumba Gertrude Mutharika. Mchithunzicho mukuona pamenepo akugawa chimanga komanso ndalama wagayira anthu akumachinga kuti athe kuzigulira okha zakudya zina. Iye dzulo anapereka zinthu zina zosiyanasiyana monga ngati sopo, shuga komanso chimanga anagawira anthu apo pamenepo. Adadi anthu anyadira amati adadi akuyankhula pamenepo. Dzulo ndithu zinali bwino ndipo anthu awatamandira adadi kuti aonesa chitsanzo chabwino monga iwo adindo apatu adadi pamene pachatamaliza kugawa chimanga, ndipo apa akunyamuka kubwerera ku Beach House. Ndi mmene zinaliti dzulo kumachinga adadi kugawa chimanga. Choncho tapangani subscribe kutsamba lino la AMTV pamene tikhale tikubwereserani zosangalatsa zambiri zokhuzana ndi dziko lino la Malawi. Tapangani subscribe kuti musakhale otsalira pa nkhani zimene zikuchitika m'Malawi muno.